Ассаламу алайкум. ХӀара обращение дукха ягӀар нисделла сан гӀоне, ну, чу гулбина нахе хабар дийца йиш ца хиларна, хӀунда аьлча вай массовое скопление мегаш дац. ТӀаккха базарахь дерг дукха адам хиларна, хӀорш вовший лишний раз вара контактировать ца дайта, обращениеш ца яхча, нислуш яц цара всё равно. Сан воккха кхайкхам бара. Шуьгахь картол, хох, дама, жонк, капуста бен яц шуьгахь первой необходимости. Йорах, йохка хӀума елахь, ас бесплатно, без взимания арендной платы дӀахӀотта меттиг луш бу шуна. То же самое, сайн бохь беш, и хӀумаш юхка, сайн цегарийн йолу хӀумаш юхкуш болу нах буй, оптом, меттахь вай как раз дӀахӀоьттина ву со. Оптом, и хӀумаш юхкуш болу нах, церан арендный плата дӀайоккхуш ю, вай паччахьан омар кхочуш дан, мехаш тӀе ца деттийта, мехаш ларде аьлла долу. ХӀара базар йолчара соьга хьан аьлла, суна поручить дина, первая необходимость, адаман езаш йолу хӀумашан аренда яла езаш ма яра бохуш, эцуьнан езаш йолу наценка ма-ву дӀаяккхийта. Аренда дӀаяккха аьлла. Ас хӀинца хӀинца и дика хьабаьхкина бац, вайна Ӏуьйре ю, хӀинца хьабахкийтина, хӀорга мехаш вахьа а догӀуьйтуш, кхин даккха луччул сом бен ца даккха, ши сом бен ца даккха. Иштта болх бер бу. Ас хьалха ма-аллара, махкана тӀе вон хӀума деанчеран са яккха гӀерта везаш вац, хьайна зе дина пайденна хила гӀерта везаш ву. Цундела, вай бесплатно юха боху ас. Шайн фура елахь, газель елахь хьадуьйла, аша оха боху мах лелийча, хьан оха бесплатно мах бойчу.